verið velkomin í vlogg númer 13. Byrja. Ok, wow, hversu nett ruggaði, hann bara pósa fyrir mynd, sko. Hæ? Var það lit fan? Ég var að byrja vloggið núna. Ertu að taka? Já. Herri, við ætlum að... Viltu útskýra hvað erum að gera? Ok, við getum líka bara að fara. Viltu ekki byrja bara vloggið? Það stendur í description, ég er til svona sexunum með svona... Viltu ekki bara byrja bara vloggið, skil? Ég er til svona sexunum... Allt, hitt vloggið sem er með síðast, það var alltaf langt mynd. Já, ég vil gera svona tónlistar sex Ég náði þessu. Þetta var leikið. Höldum árum með lagið, svona. Þú er Nick þó ætla að joina hérna í smá spjall á eftir. Það eru við! En á því mæta þá ætla ég að skella í Við erum mættir. Ok, þetta er Coca-Cola stúdíu og þá kyssum við hann. Það er rétt að vona að sé eitthvað kók í búði. Blessaður. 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 Er komið núna mér, sem sagt? Já, það komið þér. Stefán segði mér að taka að vídeo á Coke-logoðinu. Við veit ekki alveg okkur. Hversu sjúk mynd er þetta á kellinum? Addi með Instagram, Ingi Bauer. Allir núna, let's go. Our side, our story. Hver kemur eftir? Ó. Stefán Atli. Herja, ok, let's go. Nei, wow, það er ásækt bólu þetta allt. Hvað kostar stiki? Fá það að gefa það? Ég er bara að derhúi. Nei. Fá það þar gerst? Ég myndi vera að hanga með fólki og ætla að það passa ekki hvað þú segir að ég ætla að taka upp. Já. Við erum fengum línu, Stefán, við erum alltaf að fá okkar frítt hérna. Þessi gæði hann á record label sem myndi feitt. What do you want to say to the people that watch your log about your record label? Link in description. Alltaf er alltaf að kamerir. Bye. Jæja, Stefán. Það var fórnulega gaman. Ha! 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 Veitu, nýr dagur, við erum konir á hér. Já, laugardagur, lullari, við erum að fara að fá okkur hamburgara og klippa vídeo. Damn! Eins og sem síðast á loggi að voru að stopna fyrir dagi kall EHF. Myndum við að stað. Núna, síðasta fimmtudag, fórum við á Roadhouse og tókum við fimm ára ámæli þeirra. Það fórum við gaman. Og langilega sína ykkur sem á Broadway. Hvaða kók-auðlýsing er þetta? Fárlega nett rammi hér. Þú ert alveg fínn eða að taka vídeo, sko. Við erum á leiðinni á þennan skemmtilega viðbjörð sem heitir Sneakerball. Sneakerball? Sneakerball? Og það er hérna skilur að vera í nightskóm hefna alltaf með það. Mínir eru reyndar smá gamlir. Þannig að ég held að sé alveg hella að fá svona smá tónlistasegment af okkur á leiðinni þarna. Á leiðinni á Sneakerballi? Sneakerball, já. Alltaf maður. Það eru, við erum mættir maður. Já, við erum fucking mættir. Sæli. Þið eru að ballið það? Jú maður. Síðu þar.
Er að vlogga þér? Já, þess að við þér. Það er ég að hringja ykkur. Við erum að vlogga þetta, veist þú það? Erum að fara að hitta þig eftir smá eða? Ertu betur kallinn inn? Ertu með skilaboð fyrir YouTube eða? Klingar YouTube og Spotify, Xbox, eða þetta á YouTube. Erum við sjáum smá? Og ef að svo vill til ef þannig ber undir Þú viljir eiga með mér endur fundið Rifjum gamla Nei, það er að setja mig vokkið! Nei! Hringdi mig, hringdi mig, hringdi mig Ég er ennþá með sama gamla númeri Þú þekki það, þú þekki það Já, hringdi mig, hringdi mig, hringdi mig Ég er ennþá með sama gamla númeri Já, maður það, hefur það sem gerir svona montas? Eru með mér það? Þannig að þegar ég segi það 2, 3, 4, keði í rámi 5, 6, 7, ringi í rámi Æ, þetta er góð, þetta er góð Skella saman á mig Kling, tvær, þrá, fjóra, keður á mig Kling, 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 fimm, sex, sjö Ringir á mig Bling, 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 tíu, tutu, gráttu, dúsund á mig Ting, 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 keður skella á mig Keður skella saman á mig Kling, kling, er á YouTube núna? Bráðum við Spotify? Það brekar alveg leik Okay. Þetta var gaman Þetta var mjög skemmtilegt, við hittum margar skemmtilega eins og við sjáum Og hérna, við ætlum bara að byrja ykkur um að kommenta, læka, subscriba, deila, fylgjast með í næsta loki. Í næsta loki, þá munum þið sjá hver ætlar að lita á sér hári. Jep. Skoðu síðasta blogg og þar niðri getur þú séð hérna, komment frá okkur báðum, læka þann sem að þú vilt að lita á sér hári. Getur ekki haft eitthvað svona enda svona? Ár eftir. Nei, svona enda, þú veist. Sem við segjum allt í endan, skilur. Já, kommenta, deila, like, subscribe. Já. Eða þú veist, fá hérna að herra neti sem við ætla svona að syngja fyrir fyrir. Já, hérna, kommenta, deila, like, subscribe. Ó. Hekkið þið back at það, hekkið þið sunna. Ok, wow, við þurfum að hitta hann í stúdíu og fá hann að gera þetta. Nei, ég bara gera þetta, við tilbúið, sjáast. Bye.